Atu prevene COVID-19 labele da'et husi ema ba ema, Grupu Juventude Quelicai hamutuk ho GMN TV, liuhusi programa GMN Hadomi, instala ka oferese tanke fase liman ba komunidade Quelicai, suku Baguia, hodi komunidade bele fase liman beibeik. Xefe Sentru Saúde Quelicai, Domingos Boavida hateten, sasán refere ajuda tebes ekipa Sentru Integradu Quelicai atu bele kombate COVID-19. Agradese ba grupu ida-ne'e ne'ebé suporta sasán protesaun ba komunidade liuhusi Sentru Saúde Quelicai. Ho ida-ne'e ami sente komunidade bele asesu, bele uza ba sira-nia an, hodi proteje ba sira-nia an, tanba komunidade balun tuir ami-nia observasaun, sira kontribui ba regras estadu emerjénsia ida-ne'e, liuliu ba COVID-19 ida-ne'e, mas só ke sira-nia kestaun balun, sira difisil asesu masker, difisil asesu sasán balun ne'ebé proteje ba sira-nia an ba moras COVID-19 ida-ne'e. Ne'ebé ho tulun ida-ne'e mezmu uitoan, mas ami sente bele to'o ona ba, ami bele atu fatu tan ba sira komunidade balun para sira bele uza hodi proteje sira-nia an iha moras ida-ne'e. Aleinde instala tanke fase liman, Grupu Juventude Quelicai hamutuk ho ekipa GMN Hadomi hala'o mós sosializasaun no fahe máskara ba komunidade Quelicai. Sasán sira-ne'e sin husi be ami-nia parseiru, liuliu emprezáriu Quelicai oan ne'ebé iha Dili, ho ninia parseiru sira, no mós joven Quelicai oan, ho ema sira ne'ebé laran luak, ne'ebé hakarak fó suporta ida-ne'e. Agradese, ha'u agradese tebetebes juventude ke mai husi foin daudauk mai be lori be fahe ba ida-ne'e, ami tau ba ami-nia ibun, ami mós ami-nia ibun dada iis mós la di'ak. Ami kosar kedas. Ida-ne'e maka ami hasai ko'alia netik be hanesan ne'e maka ami ko'alia. Ne'e ami kontente tebetebes. Tanba fó buat ida-ne'e ami kontente tebetebes, tanba juventude mai fahe ida-ne'e ami kontente tebetebes. Asaun karidade ne'ebé mak Grupu Juventude Quelicai hamutuk ho ekipa GMN Hadomi halo ne'e la'ós de'it iha postu Quelicai, maibé iha mós fatin seluk, hanesan Dili, Baguia, no tuir planu sei kontinua tan ba munisípiu seluk iha tempu badak. Maxi Fraga, GMN.